Du riyên koçberan hene yanî koçberên ku ji Sûriyeyê diçine Tirkiyê û ji Tirkiyê diçine Ewropa mebesta min riyên bejî yanî ne bi balafirê bi meşê. Riyek ji Tirkiyê diçe Yonanê, ji Yonanê diçe Makedonya, ji Makedonya diçe Sirbistanê, piştre Hungarya, piştre Nemsa, piştre jî Almanya. Eger yanî tu problem dernekevin rê bi vî awayî ye. Riyeke din jî heye ji Tirkiyê diçe Bulgarya, ji Bulgarya diçe Sirb, Sirbistanê, Sirbistanê diçe Hungarya, ji Hungarya diçe Nemsa, ji Nemsa diçe Almanya. Yanî Hungarya bajarek yan jî welatekî tranzît gelekî girîng e ji bo koçberan. Ji ber wê yekê hemû koçberên ku di Tirkiyê re diçin di di Hungarya re derbas dibin, piştre diçine Nemsa. Mecbûr in biçin Nemsa. Li Nemsa îcarê werin girtin wê derê pençemora xwe didin, nehatin girtin jî derbasî Almanya dibin. Hevkara min Ala Şalî li Vienna ye, li Nemsa wê ji me re behsa rewşa koçberên ku ji Tirkiyê têne wan welatên ku ji me re min ji we re behs kir û diçin li Vienna disekinin. Ala merheba bi xêr hatî min xwest bizanibim rewşa koçberên ku derbasî Nemsa dibin çi ye? Yanî koçberên ku dixwazin biçin Almanya li Nemsa dimînin yan na? Yanî rewşa wan bi giştî çawa ye li wê derê? Dem baş Dilbixwîn, Belê, eger temaşa بکەین تەنها ئەمساڵ لە سەرەتای ئەمساڵەوە تا مانگی سێپتەمبەر کۆتایی مانگی ئەیلولی ئەمساڵ نزیکەی 72 هەزار کۆچبەر لە نەمسا داوای مافی پەنابەری کردووە ژمارەیەکی زۆرە کێشەکە لەوەیە خۆت زۆر جوان ئاماژەت پێدا ئەوەیە لێرە پەنجە مۆر هەیە هەچ کەسێ پەنجە مۆر بکا ناچارە لە نەمسا بمێنێت و ناتوانێت دەربازی بچێتە ناو ئەڵمانیا ئەمە کێشەی کۆچبەران کە زۆربەیان دەیانەوێ بچنە ئەڵمانیا لە نەمساوە نەمسا وڵاتێکی ترانزێتە وەکو خۆت ئاماژەت پێدا وڵاتی نەمساش هەوڵ دەدات چونکە ژمارێکی زۆر ڕووی کردە ئەم وڵاتە هەوڵ دەدەن ژماری کۆچبەران سنووردار بکەن و ئێستا بەهۆی زۆری ژماری کۆچبەرانەوە یەکلاکردنەوەی مافی پەنابەری کۆچبەران گەلێک زەحمەت بووە، بەپێی ئەو ئاماران دەست من کەوتووە نزیکەی 40 هەزار خەڵکی ڕۆژئاوای کوردستان لێرە کۆچبەری ڕۆژئاوای کوردستان داوای مافی پەنابەریان کردووە لەم وڵات لە وڵاتی نەمسا، بەڵام کێشەی ئێستای خەڵکی بە تایبەتی ڕۆژئاوای کوردستان و سوورییەکان ئەوەیە کە بە مافی پەنابەری یەک ساڵی وەردەگرن ئەوەش بۆتە قەیرانێکی گەورە کێشێکی گەورە چونکە ناتوان خێزانەکانیان بهێنن بۆ نەمسا، بەڵام بۆ زانیاری زیاتر بزانم دۆخی کۆچبەران لە نەمسا چۆنە، پارێزەرێکی کوردی بەڕێزی گەنجم لەگەڵایە کە خەڵکی کۆبانێیە، حەوت ساڵە خۆی لە نەمسایە، بەڵام ئێستا پارێزەرە و و هەرچی کەیسەکانی کوردن بە تایبەتی خەڵکی سووریا لای ئەم بەڕێزەیە، بەڕێز کاک جەمال بۆزانی سڵاوت لێبێ فەرمووەرە ئێرەوە کاک جەمال زۆر سپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە، بەڕێزتان ئاگاداری دۆخی کۆچبەران زۆر لە نزیکەوە. بۆچی ئیستا کێشەی کۆچبەران چییە و بۆچی نەمسا ئێستا مافی یەک ساڵی دەدات نەک سێ ساڵی بە خەڵکی ڕۆژئاوای کوردستان بە سووریا کێشەکە لە کوێیە؟ بەلێ ئێڤار باش بۆ بەرگێ وم بخێر هاتن ji bo Nemsa. Kêşeka mezin niha li vê derê li Nemsa çêbûye ji ber ku Nemsa tenê di nav welatê Ewropî de yê em bibêjin welatê derbasbûyî de yên ku kes tê re derbas dibin ev welatê ku heta niha hîn pencemorê wan digirê. Yanî Nemsa mecbûr e girêdayê bi Dublin de Ji ber vê Nemsa pencemorê wan digire, ku da herin yanî pêçiyê wan, basmeyê wan li vê derê çêdibin jê re de, ku da herin dibe mecbûr e vegerîne vê rê. Heta niha zêdeyî zêdetir welatê cîranê Nemsa nema basmeyê wek berê digirin, pêçiyê digirin. Ji ber vê zexta herî mezin li Nemsa çêbû. Yanî bi rastî wek te jî anî ziman ev ji cara ji 2015 de ji moca ku kes penaber zêde hatine vê derê ev cara yekem Ku êjmar dike zêdeyî 70 hezar hîn sê heyv ji vê salê mane. Yanî dibe ku heta dawiyê vê salê belkî bike 100 hezarî. Ev kêşeyeke gelek mezin ji bo Nemsa çêkirî. Ev jî dîlînê ku Nemsa ji bo gelek kesan heta cî jî nebîne. Yanî çaverê dibe ku konan vegerin, çadiran ji xelkê re vegerin ji ber her kempe tije dibin ev yek. Ya didu ev bibe sebebek ku faylê kesan dirêj bibin yanî dirêj gelek dirêj kar li ser bibin. Berê Nemsa berî çend salan tê nasîn, sê heyv çar heyvan heta şeş heyvan karê wan serê dibû, faylê wan dîrase dibû û caba wan didanê. Niha zêdetirî xelkê belkî heta salekê jî çaverê bikin û belkî hîna zêdetir jî bibin heger ku êjmar hîn ji wan zêdetir bibe. Yan Nemsa dibe sisbûneke tînê, mana kes gelek kesan negirê li vê rê, pencemorê wan negirê ku ji bo ew kesana dikarin riyê xwe jê pê ve temam bikin. Yanî kî were di erdê Nemsa keve mecbûr e li vê derê basme bike. Baş e. ئەو کێشەی کە ئێستا کوردانی ڕۆژئاوای کوردستان بە تایبەتی چونکە ئەوان مافی مانەوەیان هەیە یەک ساڵی وەردەگرن ئەو کەیسانە لای جەنابت چین ئەو کێشەی بۆچی ئیستا کێشێکی گەورەیە لای کوردانی ڕۆژئاوای کوردستان؟ بەلێ نها حەتا بەری دو ساڵان هەمی کەسێ ژ کورد ژ کوردê ڕۆژاوا دهاتنە ڤێرێ یەکسەر بەس ئیسپات بکرنا سووری بوون مەترسی لەسەر ژیانا وان هەبوو مافێ لجوئێ وەردگرتن یانی پەنابەری وەردگرتن یەکسەر ئەم دبێژن ئیقامە ڤەکری یانی نە یەک یەک ساڵی هەما ئەڤ ژ دسێ ساڵ زێدەتر ژمارە زێدەتر بۆ تەنێ یەک ساڵی وەردگەرینێ ئەڤ ژ بۆ کێ ژ بۆ کەسێ هانە کو کەیسێکی خۆی تایبەت نەبێ یانی چیرۆکەکە تایبەت نەبێ ژ بۆ شەخسێ وی ئەوانە گاڤا دگێن ڤێرێ تەنێ بەحسا رەوشا تایبەت یا سووری دکن رەوشا تایبەت یا زێدەتر رەوشا تایبەت ژ بۆ کوردان ناکن ئەڤ گەلەک گرنگە ژ بۆ کوردان یانی کەسێ گاڤێ کو فایل یانی پەنابەریێ ژ بۆ کو وەرگەرینێ دبێ ئیسپات بکێ مەترسیەک li ser jiyana wî şexsî wek kesayetî heye. Ev ya gelek girîng e. Kesê ku behsa vê nekin îqama ya salekê didinê kê ya sal jî pişt re dirêj dibe dibe du sal û dibe du sal. Ewanî yek saliyan heye. Çi mafêkiyan heye û çi mafêkiyan niye? Ji bo ew kesê yek sal ew kêm kêm maf in. Ewana ew kesana bergî pasporê wernagerînin. Yanî dibêjin taybet jî kesê ku behsa tiştekî li dijî rejîmê Esed nekiribin dibêjin hûn serbest in, azad in, hûn dikarin biçine Balyozxana Sûrî hûn dikarin ji wê rê pasportek Sûrî wergerînin. Ya Xêzan çaverê ekin xêzanekaniyan bên belam mafî manewî yek saliyan heye etwan xêzanekaniyan bên? Yekser na. Li ser îqama salekê çê nabe. Dibe îqame pişt re berdewam dirêjî bibe. Piştî salekê dibe jê du sal. Heger du sal jî temam bûn ya xwe sêyem wergirt yanî dirêjbûna sêyem em jê re dibê Verlängerung cara sêyem wergirt li ser wê dibe çê bike lê hema Bi mercê dibê kar jî bikê û dibê xanî jî dîbê. Baş e. Ey kurdî başûrî Kurdistan, kurdî rojhelatî Kurdistan ewane mafî manewayان heye la Nemsa? Niha êjmar her kêm bûye ji xelkê başûrê Kurdistan gelek kêm bûye ne wek berê çend salan kêm in niha. Kesê kes nehene li vêrê belkî pênc şeş heft salê xwe li vêrê bûne û heta nayî maf wernegirtine. Ji ber ji bo wana wek li ser keysê Kurdistan yan keysê Iraq nema şansê xwe hene ku werdigirin. Evana dimînin piştî pênc salan şansê wan hene ku Îqama kar wergerînin. Yanî Rotfasrot Kartê Plus kane wergerînin. Evana jî dibê ziman baş fêr bûbin, dibê karê dest wan de hebe yan karê xwe yê taybetê hebe û dibê yanî pênc sal kar û ziman baş zanibin. Çend hezar kes hen xelkî Rojavayê Kurdistanin ke êsta çawerê dikin xêzanekaniyan bênin û natwanin bi hoy ewê îqamê yek saliyan heye. Belê. Niha êjmar gelek mezin e. Êjmar gelek mezin e. Yanî ti statîstîkî taybet nîne ku em bibêjin êjmar ev qas e lê yanî belkî 2000 heta 5000 kes hebe ew di va du salê dawî de ku hatin vêrê. Gelek kes taban em nav gavê kesê ku îqama yek salî werdigirîn dibe yekser bêşvêr de çêbikin. Dibe yekser îtîradê li ser çêbikin ji ber Biryara cara yekê derdikeve ji daîra penaberî derdikeve, ji BFA cem derdikeve. Ev mafê wan heye ku heta çar heftan dibe îtîradê li ser çêbikin. Heger îtîradê çêkirin dara mehkema bilindtir, ev ji ber xwe dide şeş meh heta salekê. Heger wergirtin dikanin aîla xwe pişt xwe bînin. Heger wernegirtin wek min gotî dibe sê salan çaverê bikin, pişt re karê hebe heta ku derfet bibe aîla xwe dikanibin malbata xwe Yanî zarok û jinê xwe kanibin bînî verê. واتە ئەو هەویرە ئاوی زۆر ئەوێ. زۆر سوپاس کاک جەمال کە لەگەڵمانا بووی. زۆر زۆر سوپاس بۆ بەڕێزتان. بەڵێ دڵ بەخوێن وەکو گوێت لێ بوو کێشەی کۆچبەران لە نەمساش زۆرە بەپێی ئەوەی کە ئەوەی کە پەنجەمۆری لێرە هەبێت دەبێت لێرە بمێنێتەوە و ئەو کەسانەی کە خەڵکی ڕۆژاوای کوردستانن ئیسە کێشەکە ئەوایە وەکو ئاماژەمان پێدا یەک ساڵی وەردەگرن ئەوانەی باشووری کوردستان شانسی مانەوەیان نییە جیاوازی ئەڵمانیا و نەمسا چیە؟ لە نەم لە ئەڵمانیا ئەگەر مافی پەنابەریشت نەبێ ئەتوانی ئیش کەی بەڵام لە نەمسا وا نیە مافی ئیش کردنیشیان نیە ئەوەی ئەوە زۆر بێزاری کردن و خەڵکی کۆچبەرانی ئێرەی بێزار کردووە. شانسê te jî gelekî baş bû Alas şansê te gelekî baş bû erebeyek bi hest kêleka te sekinî texmîn dikir ku wê tu siwar bî lê siwar nebûyî ew Viyana bajarekî gelekî ciwan e ji xwe re çend saetên xweş li Viyana derbas bike. Zor rast e. Bajarê herî xweş li Ewropa li gora min Viyana ye. Zor spas. Bajarekî gelekî xweş û gelekî ciwan e. Ba rastî zor zor xweşe zor rast dikey منیش چەندین ساڵ سەردانی ڤێنام کردوە ڤێنا وەکو مۆزەخانەیەکی کراوە وایە ڕاستە زۆر زۆر ڕاستە بەڵام ئێمە ئەبێ هاتوین بۆ ئیش ئیش ئەرێ بۆ ئیش زانم زانم یانی تەمام فەرسەند تە دیت من نەگوت یەکسەر دەڤ ژە ئیش بەردە هەرە بگەرە تە فەرسەندیش خۆرە تێر لە ڤیەننا بگەرە لوێ عەرەبا بە هەسپ ژی سوار بە تشتێکی خۆشە زۆر سپاس ئالا شالی ژ ڤیەننا. بە سەر چاو.